Aku ingin mencintaimu dengan sederhana, dengan kata yang tak sempat diucapkan, kayu kepada api yang menjadikannya abu. Aku ingin mencintaimu dengan sederhana, dengan isyarat yang tak sempat disampaikan, awan kepada hujan yang menjadikannya tiada. Hatiku selembar daun melayang jatuh di rumput. Nanti dulu, biarkan aku sejenak terbaring di sini. Ada yang masih ingin kupandang, yang selama ini senantiasa luput. Sesaat adalah abadi, sebelum kau sapu tamanmu setiap pagi. Tak ada yang lebih tabah dari hujan bulan Juni. Dirahasiakannya rintik rindunya kepada pohon berbunga itu. Tak ada yang lebih bijak dari hujan bulan Juni. Dihapusnya jejak-jejak kakinya yang ragu-ragu di jalan itu. Tak ada yang lebih arif dari hujan bulan Juni. Dibiarkannya yang tak terucapkan, diserap akar pohon bunga itu. Yang fana adalah waktu, kita abadi memungut detik demi detik, merangkainya seperti bunga. Sampai pada suatu hari, kita lupa untuk apa. Tapi yang fana adalah waktu, bukan? Tanyamu, kita abadi. Pada suatu hari nanti, jasadku tak akan ada lagi. Tapi dalam bait-bait sajak ini, kau tak akan kurelakan sendiri. Pada suatu hari nanti, suaraku tak terdengar lagi. Tapi di antara larik-larik sajak ini, kau akan tetap kusiasati. Pada suatu hari nanti, impianku pun tak dikenal lagi. Namun di sela-sela huruf sajak ini, kau tak akan letih-letihnya ku cari. Ku hentikan hujan, kini matahari merindukanku. Mengangkat kabut pagi perlahan, ada yang berdenyut dalam diriku. Menembus tanah basah, dendam yang dihamilkan hujan. Dan cahaya matahari tak bisa kutolak. Matahari memaksaku menciptakan bunga-bunga. Hanya suara burung yang kau dengar, dan tak pernah kau lihat burung itu. Tapi tahu burung itu ada di sana. Hanya desir angin yang kau rasa, dan tak pernah kau lihat angin itu. Tapi percaya angin itu di sekitarmu. Hanya doaku yang bergetar malam ini, dan tak pernah kau lihat siapa aku, tapi yakin aku ada dalam dirimu. Jangan kau ulangi lagi menjenguk wajah yang merasa sia-sia, yang putih yang pasi itu. Jangan sekali-kali membayangkan wajahmu sebagai rembulan. Ingat, jangan sekali-kali, jangan. Baik Tuhan. Mencintai angin harus menjadi siut. Mencintai air harus menjadi ricik. Mencintai gunung harus menjadi terjal. Mencintai api harus menjadi jilat. Mencintai cakrawala harus menebas jarak. Mencintaimu harus menjelma aku. Kau bilang aku burung. Jangan sekali-kali berkhianat kepada sungai, ladang, dan batu. Aku selembar daun terakhir yang mencoba bertahan di ranting, yang membenci angin. Aku tidak suka membayangkan keindahan kelebat diriku yang memimpikan tanah, tidak mempercayai janji api yang akan menerjemahkanku ke dalam bahasa abu. Tolong tafsirkan aku sebagai daun terakhir, agar suara angin yang meninal bubukan ranting itu padam.
Tolong tafsirkan aku sebagai hasrat untuk bisa lebih lama bersamamu. Tolong ciptakan makna bagiku, apa saja aku selembar daun terakhir yang ingin menyaksikanmu bahagia ketika sore tiba. Kita saksikan burung-burung lintas di udara. Kita saksikan awan-awan kecil di langit utara. Waktu itu cuaca pun senyap seketika. Sudah sejak lama kita tak mengenalnya. Di antara hari buruk dan dunia maya, kita pun kembali mengenalnya. Kumandang kekal percakapan tanpa kata-kata. Saat-saat yang lama hilang dalam igawan manusia. Berlayarlah di atasnya, berlayarlah menyibakkan riak-riak kecil yang menggerakkan bunga-bunga padma. Berlayarlah sambil memandang harumnya cahaya. Sesampai di seberang sana, tinggalkan begitu saja perahumu, biar aku yang menjaganya. Apakah yang kau tangkap dari suara hujan, dari daun-daun bugenvil basah yang teratur mengetuk jendela? Apakah yang kau tangkap dari bau tanah, dari ricik air yang turun di selokan? Ia membayangkan hubungan gaib antara tanah dan hujan, membayangkan rahasia daun basah serta ketukan yang berulang. Tak ada kecuali bayang-bayangmu sendiri yang di balik pintu memimpikan ketukan itu, memimpikan sapa pinggir hujan, memimpikan bisik yang membersit dari titik air menggelincir dari daun dekat jendela itu, atau memimpikan semacam suku kata yang akan mengantarmu tidur. Barangkali sudah terlalu sering ia mendengarnya dan tak lagi mengenalnya. Apakah yang kita harapkan dari hujan? Mula-mula ia di udara tinggi, ringan dan bebas, lalu mengkristal dalam dingin. Kemudian melayang jatuh ketika tercium bau bumi dan menempa pohon jambu itu, tergelincir dari daun-daun, melenting di atas genting, tumpah di pekarangan rumah dan kembali ke bumi. Apa yang kita harapkan? Hujan juga terjatuh di jalan yang panjang, menusurnya dan tergelincir masuk selokan. Kecil mericik suaranya, menyusur selokan, terus mericik sejak sore, mericik juga di malam gelap ini, bercakap tentang lautan. Apakah mungkin ada juga hujan yang jatuh di lautan? Selamat tidur. Dan TikTok, jam itu kita indra, kembali akhirnya terpisah dari hujan. Beribu saat dalam kenangan surut perlahan kita dengarkan bumi menerima tanpa mengaduh, sewaktu detik pun jatuh. Kita dengar bumi yang tua dalam setia, kasih tanpa suara, sewaktu bayang-bayang kita memanjang, mengabur batas ruang. Kita pun bisu tersekat dalam pesona, sewaktu ia pun memanggil-manggil, sewaktu kata membuat kita begitu terpencil di luar cuaca. Dalam diriku mengalir sungai panjang, darah namanya. Dalam diriku menggenang telaga darah, sukma namanya. Dalam diriku meriak gelombang sukma, hidup namanya. Dan karena hidup itu indah, aku menangis sepuas-puasnya. Ingin memahatkan 3 panah kata di kelopak sakura, ada yang diam-diam membacanya. Ada kuntum melayang jatuh, air tergelincir dari payung itu. Kita bergegas katanya. Kita pandang daun bermunculan, kita pandang bunga berguguran, kita diam berpandangan. Kemarin tak berpangkal, besok tak berujung, tak tahu mesti kemana angin menyambut bunga gugur itu. Lengking sakura, tapi angin tuli dan langit buta. Menjelma burung gereja, menghirup langit dalam-dalam, angin musim semi. Ia meletakkan kenangannya dengan sangat hati-hati di laci meja dan menguncinya, memasukkan anak kunci ke saku celana sebelum berangkat ke sebuah kota yang sudah sangat lama hapus dari peta yang pernah digambarnya pada suatu musim layang-layang.
Tak didengarnya lagi, suara air mulai mendidih. Di laci yang rapat terkunci, ia telah meletakkan hidupnya di antara tanda petik. Sapardi Djoko Damono.